Hello, hello, baengh orn nyei fai? Zanc norm ziouc mbuo yiem ga'nyiec nyei yietc zungv mbuo bieqc daaih zueiz jienv mbuo wuov nzieqc nzingx nyei mbuo jiez gorn wuov buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Zanc norm ziouc mbuo jiez gorn koi leiz-baaix liuz bun ninh mbuo dorh nzung nyei mienh daaih dorh jienv mbuo mingh. Naaiv mbuo yietc zungv daux gaux oc. Yie mbuo cien hnamv nyei Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih taaih meih Ziouv Tin-Hungh, meih benx maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Meih benx yie mbuo nyei ndaauh kaux nyei Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm yaac bun yie mbuo mienh muoz-doic jiu-baang doic duqv aengx nzuonx taux singx dinc gapv zunv baaix ceng meih Ziouv Tin-Hungh, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov bun Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh yie mbuo yienx yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Fih hnangv nyei ih ndorm nyei Ging-Sou nyei waac, dorh yie mbuo daaih taan nyei Ging-Sou yietc zungv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo haih dorh mingh longc mengh baeqc, bun yie mbuo haih wuov tengx yie mbuo hlo yietc bouc yiem Ziouv nyei nza'hmien oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie ganh se benx yietc dauh dongh wuov mv maaih cong-mengh, mv baac tov Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh gorngv nyei waac zoux nyei yietc zungv nyei nyungc bun ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix cuotv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh zeix mbuo geu norm ziouc bun Ziouv Zaangc Diex dorh ziec Ziouv ceng meih Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei singx mbuox daux gaux. Aamen. Hello, hello. Baengh orn ndorm. A'hneiv duqv buatc mbuo yietc zungv duqv nzuonx daaih naaiv oc, mbuo duqv gapv jienv naaiv buoqc zaangc baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. A'hnoi nduov yie mbuo maaih qangx duqv caux mbuo jiu-baang doic nziaauc oc. Yie sienx gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh youz naaic, mbuo gengh oix zuqc zorqv ziangh hoc daaih gengh baac baac lorz doic nziaauc. Mbuo mingh lorz doic nziaauc weic zuqc mbuo duqv jiu tong, duqv laanh dengv laanh oc. Liuz hnoi yaac a'hneiv haic maaih qangx duqv caux mbuo jiu-baang nyei doic duqv nyanc donx hnaangx, buatc lunx gox yaac maiv nqemh oc. Yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei mbuo mangc tin-dorngh naaic, mbuo nyei hnyangx-jeiv naaic mv gunv taux oc, mbuo lunx gox baac mbuo yietv taux jienv, yietv yietc zungv gapv jienv naaic za'gengh maaih nauc nyitc, za'gengh a'hneiv haic. Liuz aqv, norm ziangh hoc mbuo dauh dauh mbenc jienv hnyouv ceng Tin-Hungh nyei fai? Weic zuqc Singx Nzung Sou 150 gorngv, mbuo yietc zungv haih tauv qiex nyei ga'naaiv oix zuqc ceng Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc ceng oc. Bun mbuo hnamv mangc gaax maah, Tin-Hungh ninh zeix daaih nyungc-nyungc, ninh oix bun mbuo ceng ninh weic zuqc Tin-Hungh nyei hnyouv za'gengh longx haic. Yesu yaac za'gengh hnamv baamh mienh. Yesu siev ninh nyei ganh nyei nziaamv daic weic mbuo nzaaux lungh ndiev maanc, nzaaux lungh ndiev maanc mienh, weic naaiv nziaamv bun mbuo duqv njoux oc. Mbuo norm ziangh hoc mbuo za'gengh hnamv haic Tin-Hungh nor, mbuo mbenc jienv mbuo hnyouv jiez sin daaih baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. ceng Ziouv weic Ziouv ninh nyei mbuox jaaix haic. Cuotv liuz naaiv, Ziouv Yesu maiv maaih mienh haih nzaaux duqv mbuo nyei zuiz oc. Norm ziangh hoc nduov, yie sienx Yesu ninh za'gengh hnamv haic baamh mienh, ninh oix bun mbuo nitv fatv ninh oc. Mbuo oix zuqc mingh nitv jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc daaih nitv jienv meih mbuo. Hnangv Yaakopv 4 zaang 8 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Haaix dauh mau, haaix dauh maaih tuix bouc, haaix zanc mbuo ndorpc, mbuo yangh dorngc jauv fai? Ging-Sou yaac hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo yiem Singx Nzung 46 zaang 1 yiemc, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx yaac zoux mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc bangc kaux naaiv ninh yaac tengx oc. Yie haaix zanc mangc Ziouv Tin-Hungh, yie haaix zanc tuix bouc Ziouv tengx, yie haaix zanc dorh Ziouv daaih ken, Ziouv dorh yie nitv fatv Ziouv Yesu. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorng jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev nzengc kouv haic, taux zaangc nyei guaix maiv gauh tengx. Haaix dauh ganh mienh nyei gouv naaiv, mv maaih Ziouv Yesu tengx dangh haaix. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorng jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yie hiuv duqv ganh gengh mau haic, taux horpc zuqc daic nyei ziangh hoc. Tov Ziouv dorh yie nyei lingh wuonh taux tin-dorngh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh. Yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorng jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Haa^le^lu^yaa oc. Ziouv Yesu. Norm ziangh hoc mbuo mbenc jienv fongc horc. Mbuo mbenc jienv fongc horc, yie jangx zuqc mv yiemc Ging-Sou yiem 2 Ko^lin^to 9, 9 zaang 6 yiemc oc. Jangx jienv oc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc duqv zoqc, haaix dauh zuangx camv ziouc duqv camv oc. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv taux beiv zaangc naaiv lungh ndiev nor, zeiz nyei hnangv mbuo zoux liangx zoux ndeic nyei mienh mbuo zuangx nyim oc. Ninh gorngv taux naaic, mbuo zuangx camv, mbuo duqv camv, mbuo duqv lai camv, mbuo zuangx zoqc, mbuo duqv zoqc. Mv baac zien-zien ninh gorngv taux yaac orn mbuo sienx fim oc. Ninh gorngv taux mbuo zuangx naaic, mbuo zuangx mbuo jangx-hoc, mbuo nyei zinh nyaanh, mbuo nyei en zingh, mbuo nyei nduov zingh nyeic, caux mbuo nyei qaqv mingh fu-sux dieh dauh liuz bun mbuo yaac fu-sux ninh nyei gong oc. Liuz yie sienx gorngv Tin-Hungh ninh gengh haih longc mv deix daaih bun ninh mbuox duqv jangx, duqv jangv. Baulo yaac hnangv naaiv porv mengh nyei gorngv mbuox mbuo oc, mouz dauh oix zuqc bun ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun nyei, bun yaac zuqc buangv hnyouv, maiv dungx korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se koi eix bun nyei mienh. Norm ziangh hoc mbuo gapv hnyouv daux gaux weic fongc horc oc. Ziouv, Ziouv, laengz zingh hnoi meih za'gengh longx haic. Yie mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc za'gengh yiem meih daaih. Meih ceix fuqv bun yie mbuo za'gengh longx haic, maaih gong zoux, maaih biauv yiem, maaih lai-hnaangx nyanc. Yie mbuo maiv zuqc ngorc weic zuqc Ziouv meih ziex jienv yie mbuo, meih hnamv haic yie mbuo, meih ceix fuqv bun yie mbuo, bun yie mbuo norm ziangh hoc bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei mbenc jienv mbuo hnyouv fongc horc bun da'nqaang Ziouv. Norm ziangh hoc yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Souv njiec duqv, gueix njiec duqv. Ziouv Yesu aac, yie bungx jienv hnyouv zuov maanc meih weic zuqc Ziouv ganh zeiz lungh ndiev nyei maanc muotc, haaix zanc buatc hei, haaix zanc duqv haih mbuoqc ong-buic yiem gu'nguaaic lungh, buatc Ziouv zeiv nyei ga'naaiv, yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic, yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic, haaix zanc hnangv taux Tin-Hungh ninh gengh maiv korv-fiqv ninh nyei ndoqv Dorn. Yie daaih tengx meih tiex zuiz, ziux siou kouv naaiv, dingh wuoqc zieqv zaangc jaax weic yie, yie dorh ziex Ziouv, weic Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic, yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv za'gengh hlo haic, mbuo yietc zungv souv jiez sin buoqc zaangc baaix ceng ninh. Ziouv daaih nyei hnoi, maaih hatc mbuo haih mbuoqc ong-mienh, ninh daaih dorh yie nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh. Yie oix guei jiex mienh tin-zaqv mienh maaih ceng hlo aengx ceng ninh gorngv, yie nyei Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv za'gengh hlo haic oc. Norm ziangh hoc mbuo zungv souv jienv oc. Ziouv ninh za'gengh hnamv haic mbuo, ninh korv-lienh haic mbuo. Ziouv Tin-Hungh ninh nyei siang yiem, siang nyiemv yaac hnyouv mun, weic zuqc mbuo zoux waaic sic, mv baac Ziouv ninh za'zaangc guangc zuiz bun mbuo oc. Mv diuh nzung naaiv yie mbuo hoqc gorx yaac, yie mbuo longc hnyouv hoqc, yie mbuo yaac oix bun meih mbuo caux mbuo juangc jienv baaux mv diuh nzung. Mbuo jangx zuqc Ziouv ninh za'gengh hnamv haic mbuo, ninh za'gengh korv-lienh mbuo oc, ninh za'gengh guangc zuiz bun mbuo. Ei ong-taaix caux lungh ndiev ndorm-beiv, haaix norm zeiv cuotv haaix norm mba'hnoi, maa caux heix se benx yietc doic. Mbuo nyei maengc Ziouv Tin-Hungh dorh jauv, weic korv-lienh Giduc Ziouv Yesu, cingx zuqc dingc yiem nqox-laatc loz-taux, weic Iu-Mienh nyei daaih. Ziouv Tin-Hungh ziangh yiem yie nyei lungh, weic zuqc yie mbuo zuqc waaic nyei sic, mv baac Ziouv zanc-zanc guangc zuiz bun. Haaix zanc yie jiex Ziouv daaih bun Ziouv, zoux bun baamh leiz fongc Tin-Hungh, mbuo zoux bun mbuo nyei lungh zaangc Diex, zuqc hnyouv zaux caux hnyouv maaih hec. Haaix zanc kungx naaiv hnyouv taux Tin-Hungh, weic jiex dauh dauh gauh tov baengh orn, dongh naaiv a'hnoi jienv ziepc fim, mv baac Ziouv zanc-zanc guangc zuiz bun. Laengz zingh norm ziangh hoc mbuo yietc zungv zueiz njiec muangx Ziouv nyei doz oc. Baengh orn ndorm mienh muoz-doic, baengh orn fai? Ok, baengh orn nyei oc, yietc zungv. Yie ganh nor, mbuo corc haiz nyei jiex ganh nyungc deix dien nyei oc. Mbuo lauh deix mv faaux, mbuo lauh faaux nzunc mv gaengh gorngv waac zungv jangv mv faaux haav. Naaiv mbuo ganh mengh baeqc oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix, mbuo buangh nyei, mbuo ndorm muonz bieqc cuotv, maaih qangx mbuo buangh ziex nyungc, mv baac Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih nduov. Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh jienv mbuo mingh maaih baengh orn nyei oc. Maaih deix buangh zuqc baengc la'haaix, maaih deix buangh zuqc ziex nyungc. Maaih dauh baav mbuo yiem naaiv weic zuqc ninh mbuo maaih baengc fai mbuo yaac jangx taux ninh mbuo fih hnangv nyei, ninh mbuo yiem biauv fai yiem ndie-sai, mbuo jangx taux ninh mbuo weic zuqc mbuo benx yietc biauv mienh. Yie naaic gaax mbuo maaih joux waac, yie maiv nangc hiuv mbuo mienh nyei leiz-fingx, mbuo mienh nyei leiz-fingx naaic, mbuo zoux yietc norm cing-jaa naaic haaix dauh zoux hlo jiex? Yietc norm cing-jaa naaic haaix dauh zoux hlo jiex? Muiz-mienh aqv. Muiz-mienh naaiv dauh naaic power, maaih power oc. Ninh oix baatc laangh yaac duqv, gorngv nyauv yaac duqv, mbenc ziangh hnaangx, lai hnaangx haaix kuv yaac ninh mv faaux dieh nor, ninh mv mingh nyanc nor, mv maaih haaix dauh haih mingh nyanc duqv. Muic-mienh wuov dauh benx zoux hlo gunv yietc norm wuov cing-jaa yinh. Hnangv naaiv ih ndorm nyei Ging-Sou yie dorh mbuo mingh mangc taux Yo^han Sou da'2 zaang da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc naaiv oc, bun mbuo mangc taux naaic oc. Naaiv mbuo gorngv zoux ei Yesu, do whatever Jesus tells you. Zien-zien ninh nyei wuov Ging-Sou, yiem wuov Ging-Sou ninh gorngv do whatever he tells you. Naaiv benx wuov Yesu nyei maa gorngv nyei waac. Do whatever he tells you. Zoux ei ninh Yesu mbuox meih, mbuox meih mbuo zoux nyei jauv. Ih ndorm nyei Ging-Sou se oix dorh mbuo daaih wuov caux jienv yietc zungv juangc jienv hoqc. Mv zeiz gorngv benx zunh doz fai mv baac bun mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc. Zatv mv mingh aqv. Norm ga'naaiv zatv mv mingh. Battery guy fai naaiv zatv mv mingh. Zatv mv mingh nor, leiz nziex tengx zatv oc. Naaiv mbuo ndaangc mbuo jiez gorn wuov mbuo doqc ndaangc. Yie coqv doqc mv deix, mv yiemc mv deix i ziex yiemc Ging-Sou yie doqc liuz, buatc naaiv zungv haaix jangx mv maaih haaix nyungc ndaaih nduov, haih gorngv zuqc daaih taan haaix camv weic zuqc mbuo, naaiv mbuo yietv mangc naaiv hungh heic nyei bieqc hnyouv oc. Mbuo yietv mangc mv deix i ziex yiemc Ging-Sou naaiv benx hungh heic nyei bieqc hnyouv. Mbuo buatc yietc nyungc nqaengc jiex se Yesu zorqv wuom tiuv benx diuv. Naaic benx yietc norm mbuoqc horngh nyei jauv. Naaiv kang naaiv se mbuo dauh dauh yietv doqc mv yiemc Ging-Sou mv deix, mv deix i ziex yiemc Ging-Sou naaic nqaengc nyei bun mbuo buatc taux gorngv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic oc. Naaiv mbuo yietc zungv juangc jienv doqc liuz, mbuo yietc zungv da'nqaang daaih mangc, wuov mangc muonc gorngv ninh gorngv haaix nyungc, ninh zoux haaix nyungc oc. Yiem da'1 yiemc naaiv ninh gorngv, da'faam hnoi yiem Gaa^li^li Deic-Bung, Kaa^naa Laangz maaih norm cing-jaa yinh. Yesu nyei maa yaac yiem wuov nyei. Mienh yaac cingv Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo mingh wuov norm yinh. Da'faam, zoux gau a'ngunc diuv nzengc mi'aqv. Yesu nyei maa gorngv mbuox Yesu, Ninh mbuo nyei a'ngunc diuv nzengc mi'aqv. Da'feix, Yesu dau, Aa maa aac, weic haaix diuc bun naaiv deix jauv paanx taux yie? Yie nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. Yesu nyei maa gorngv mbuox wuov deix bou, Ninh mbuox meih mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc ei jienv zoux. Liuz yiem da'6 mingh taux da'7 gorngv, Yesu, Yiutai Mienh ei jienv nyei leiz nzaaux buoz nyei uix wuov, weic naaiv yiem wuov norm yinh maaih juqv norm la'bieiv-ongx. Naaiv mbuo deic-bung wuov mbuo zoux ongx wuov hlo nyei oc, longc wuov la'bieiv fai longc nie nanv daaih. Yietc norm dapv duqv 50 tongv wuom. Yesu mbuox wuov deix bou, Ndamv wuom dapv buangv wuov deix ongx maah! Ninh mbuo ziouc ndamv wuom dapv buangv taux baengh ongx nzuih mingh. Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo, Ih zanc ndamv deix naaiv ongx nyei wuom dorh mingh bun cing-suiv oc. Ninh mbuo ziouc ndamv dorh mingh. Cing-suiv seix naaiv deix wuom benx daaih nyei a'ngunc diuv. Ninh mbuo maiv hiuv duqv naaiv deix diuv yiem haaix daaih. Mv baac ndamv wuom wuov deix bou hiuv nyei, ninh ziouc heuc siang-laangh daaih, gorngv mbuox ninh, Yietc gau mienh cingv kaeqv ninh mbuo bun diuv kuv nyei hopv ndaangc. Zuov mienh hopv camv cingx bun maiv kuv nyei diuv. Mv baac meih liouh kuv wuov deix wuov nyungc taux ih zanc. Yesu zoux cuotv naaiv daauh nzunc mbuoqc horngh nyei jangx-hoc yiem Gaa^li^li Saengv Gaa^naa Laangz zoux. Ninh hnangv naaiv zoux biux mengh ninh nyei njang-laangc, ninh nyei sai-gorx mbuo yaac sienx kaux ninh. Mbuo zungv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv, ceng Ziouv, taaih Ziouv. Ziouv aac, ih ndorm nyei Ging-Sou nyei waac bun taux yie mbuo. Naaiv gengh maaih ziex nyungc ndo haic nyei, dongh yie mbuo mv bieqc hnyouv nyei. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo haih juangc jienv zaah, juangc jienv hoqc, juangc jienv wuov dorh mingh corng daaih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, tengx yie mbuo yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, bun yie mbuo haih hlo yietc bouc yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv. Ih zanc yie mbuo geu norm ziouc bun Ziouv Tin-Hungh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, nzunc mbuo da'nqaang mingh mangc oc. Naaiv gorngv naaic, yie zuqc doqc biei biaa nzuonx liuz cingx daaih haih mingh corng, cingx daaih haih mingh mangc duqv hiuv, duqv wuov maaih camv nyungc mbuo daaih gorngv. Yiem naaiv yie buatc nyei, yie buatc maaih biei nyungc jauv, longc jienv nyei jauv. Yiem naaiv oc, biei nyungc longc jienv nyei jauv. Da'yietv nyungc, zuqc maaih Yesu caux mbuo yiem oc. Da'nyeic nyungc, Maa^li^yaa nyei sienx fim yiem Yesu. Da'faam yiemc, da'faam kang se benx Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic weic taaih ninh nyei maa. Dangh mbuo mangc gaax ninh hnangv nor taaih ninh nyei maa oc. Da'feix nyungc, Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic weic biux mengh ninh nyei njang-laangc. Doqc jangx mbuo nqa'haav wuov. Mingh wuov ndaangc daauh kang Yesu zoux, zuqc maaih Yesu caux mbuo yiem. Yiem da'nyeic yiemc wuov ninh gorngv, mienh yaac cingv Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo mingh yiem wuov norm yinh. Cingv oc. Bouh tong mbuo sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh, mv baac mbuo nyei mienh nyei cing-jaa yaac fih hnangv nyei. Cing-jaa naaic benx wuov mienh dorng jaa zoux seix nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo benx lengc jeiv nyei qangx oc, benx lengc jeiv nyei qangx, benx wuov cing-jaa sieqv wuov bung naaic ninh mbuo oix cingv ninh mbuo nyei cien-ceqv, cingv ninh mbuo muoz-doic mingh caux jienv ninh mbuo bungx sieqv nyei ziangh hoc. Naaiv benx cingv, mv zeiz la'guaih heuc mienh mingh hnangv. Doix zuqc ninh mbuo hiuv nyei mienh, ninh mbuo zuoqc nyei mienh, benx ninh mbuo cien-ceqv, ninh mbuo cingx daaih cingv mingh oc. Dorn wuov bung yaac fih hnangv nyei, mbuo zoux cing-jaa mbuo cingv mbuo nyei haih nzaaux doic weic mbuo mbenc hnaangx bun mbuo nyei wuov fu'jueiv, mbuo dorn dorng jaa, mbuo oix bun mba'sen haaix dauh, dongh wuov mbuo hiuv nyei haih nzaaux doic zuoqc nyei wuov, mbuo cingv ninh mbuo cingx daaih, ninh mbuo cingx daaih duqv mingh zeiz haah. Mv zeiz mienh zoux cing-jaa naaic mbuo la'guaih hiuv duqv gorngv mienh zoux cing-jaa, mbuo mienh mv cingv mbuo yaac la'guaih mingh naaic. Maaih haaix dauh mingh hnangv naaic nyei fai? Mv maaih oc. Mv maaih haaix dauh la'guaih hnangv naaic mingh. Hnangv naaic mbuo buatc taux Yesu nyei wuov maa caux jienv Yesu mbuo yiem mv norm cing-jaa naaiv. Yesu nyei maa naaic se gorngv mbuo mangc nor, mbuo buatc Yesu nyei maa naaic yiem wuov luoqc bungh wuov bung, mbenc wuov dorn wuov bung zeiz nyei haah. Tengx jienv mbenc hnaangx wuov bung, tengx jienv zoux gong wuov bung zeiz nyei haah. Tengx jienv ninh mbuo zoux gong, tengx jienv ninh mbuo mangc gong, mbenc gong la'haaix. Liuz ninh mbuo yaac aengx cingv Yesu mingh caux jienv. M'nziex naaic benx ninh mbuo dorn wuov bung nyei, ninh mbuo cing-jaa. Liuz ninh mbuo cingv Yesu caux jienv ninh nyei sai-gorx mingh bieqc norm ninh mbuo cing-jaa yinh oc. Naaiv benx cingv daaih oc. Cingv daaih mv zeiz ninh mbuo, Yesu ganh haih mingh bieqc ninh mbuo nyei cing-jaa nyei yinh, mv zeiz oc. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo mingh mienh nyei wuov cing-jaa yinh naaic, mienh cingv mbuo, mienh bun jienv mba'sen mbuo, mbuo cingx daaih duqv mingh duqv taux wuov. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv zuqc maaih Yesu caux mbuo yiem. Maaih Yesu caux mbuo yiem naaiv se bun taux gorngv cingv Yesu daaih caux mbuo yiem oc, bieqc mbuo nyei hnyouv, bieqc mbuo nyei wuov gu'nyuoz hnyouv ndo nyei, mbuo wuov zorqv nqoi la'hlopv nyei jauv guangc cuotv mingh, guangc nzengc mingh, zorqv wuov bun Yesu, mbuo invite Yesu bieqc oc, cingv Yesu bieqc daaih caux mbuo yiem. Mbuo cingx daaih maaih qangx dongh wuov maaih buangh zuqc haaix nyungc sic fai buangh zuqc la'nyauv nyei jauv fai buangh zuqc baengc fai haaix zanc mbuo maaih Yesu caux mbuo yiem naaiv, mbuo buatc Yesu haih tengx duqv mbuo. Yiem mv kang jauv naaiv, maaih yietc kang jauv cuotv, maaih yietc kang sic cuotv. Se maiv zeiz hlo nyei sic, mv baac se gorngv ninh mbuo mv maaih Yesu yiem mbuo wuov nor, aqc nyei jauv ziouc cuotv aqv. Zeiz nyei haah? Mbuo buatc aqc nyei jauv ziouc cuotv aqv. Weic haaix diuc? Nyanc gauh hnaangx, mbenc gauh hnaangx, diuv nzengc mi'aqv, mv maaih diuv aqv. Hnangv naaic naaic nduov, muic-mienh wuov dauh maaih leiz mingh baac dorn duqv weic mbenc maiv gaux bun ninh mbuo nyanc. Zeiz haah? Mbuo mienh nyei jauv, mbuo mienh nyei leiz-fingx yaac hnangv naaic. Se gorngv mbuo mbenc gau cing-jaa, mbuo ga'naaiv liemh zungv gaux bun ninh mbuo cing-jaa mienh nyanc nor hnangv nor. Mbuov hmien aqv orqc, norm ziangh hoc aqv. Kouv aqv, mbuo ziouc mbuov hmien norm ziangh hoc aqv. Mingh haaix zoux? Mbuo deic-bung nyei cing-jaa naaic, mbuo ih zanc hnangv gorngv wuov zanc, ih zanc naaiv hungh hec lorqc, nzengc nyei tiux jienv mingh ตลาด mingh maaiz duqv aqv, dorh jienv nyaanh mingh maaiz ตลาด maaiz dangh duqv daqv. Ok, deix naaic hungh hec easy nyei sorc, hungh hec nyei bun mbuo haih bungx jaiv duqv deix sic cuotv. Mv baac yiem mbuo deic-bung naaic, oix mingh mbenc yietc donx domh nduov cing-jaa naaic, oix zuqc ziangh hnyangx nyei yungz jai yungz dungz, zuangx mbiauh camv nyei daaih, nduov zaang diuv camv nyei zaang daaih bun ninh gaux mbenc norm cing-jaa. Se gorngv maiv gaux nyungc, maiv haaix nor zoux, maiv mingh haaix lorz duqv. Maiv maaih mienh maaih, maiv maaih dorngx maaic yiem mbuo deic-bung. Nziex mbuo lunx wuov baan nziex mv yiem jiex mbuo deic-bung nyei laangz. Mbuo deic-bung nyei laangz maiv maaih ตลาด oc. Mbuo deic-bung nyei laangz naaic yiem jiex zorng jiex wuov go nyei, yiem leih mungv go nyei, i ziex buonc mienh, 10 baav buonc, 20 buonc hnangv nor yietc norm laangz naaic. Camv duqv taux 40, 50 buonc mienh yiem yietc norm laangz. Aeqv, mv maaih ตลาด oc, mv maaih hei yiem wuov bun mbuo mingh maaiz ga'naaiv. Mbuo nyei, mbuo ganh jai dungz haaix nyungc nyanc nyei ga'naaiv naaic, mbuo ganh zuangx, mbuo ganh yungz, mbuo ganh lorz, mbuo ganh zoux. Zaang diuv la'haaix mbuo ganh oix hopv diuv la'haaix mbuo ganh zaang. Ih zanc caux se maaih nyei, se gorngv mbuo lunx wuov baan mbuo duqv mingh taux huaav, Janx-Laauv deic-bung mingh taux huaav ndo nyei laangz wuov, ninh mbuo ganh zaang diuv la'haaix, ninh mbuo caux se zoux nyei, ih zanc caux se maaih nyei. Mv baac ninh mbuo mingh wuov mungv yaac maaih dorngx maaiz aqv. Naaiv se bun mbuo buatc taux gorngv aqc nyei jauv haih cuotv weic zuqc diuv nzengc mi'aqv. Zeiz haah? Diuv nzengc mi'aqv. Nzunc hnoi mbuo mingh mangc taux da'nyeic kang. Maa^li^yaa nyei sienx fim. Maa^li^yaa nyei sienx fim yiem yiemc wuov, Yesu nyei maa gorngv mbuox wuov deix bou, ninh mbuox meih, ninh mbuo nyei, ninh mbuo nyei nduov, meih mbuo nyei nduov haaix nyungc oix zuqc, ninh mbuox meih mbuo oix zuqc ei jienv wuov nyungc zoux. Ninh mbuox meih mbuo zoux haaix nyungc, meih mbuo zuqc ei jienv wuov zoux. Naaiv se gorngv mbuo longx-longx nyei mangc, longx-longx nyei samx, mv yiemc Ging-Sou nyei waac. Yesu nyei maa maiv mbuox Yesu zoux haaix nyungc zeiz haic. Ninh mv zeiz gorngv, O Yesu, dorn aac, wuov diuv nzengc mi'aqv, meih gaanv deix tengx yie zoux dangh haaix nyungc fai, tengx yie lorz deix diuv fai, tengx yie zoux haaix nyungc. Ninh mv gorngv. Ninh mv gorngv mbuox ninh nyei dorn. Ninh mv gorngv mbuox ninh nyei dorn wuov mingh zoux haaix nyungc diuv. Mv baac yiem se gorngv mbuo mangc wuov nzuonx wuov da'feix yiemc wuov, jang wuov, da'faam yiemc, yiem wuov da'faam yiemc wuov, zoux gau diuv a'ngunc diuv nzengc mi'aqv. Yesu nyei maa gorngv mbuox Yesu, a'ngunc diuv nzengc mi'aqv. Mbu'naaic hnangv, ninh gorngv mbu'naaic hnangv, diuv nzengc mi'aqv. Ninh mv mbuox Yesu gorngv, meih aengx mingh lorz deix diuv fai, tengx ninh mbuo lorz deix diuv fai, meih zoux haaix nyungc fai, tengx ninh mbuo zoux haaix nyungc fai. Mv gorngv. Mv baac yie mingh zaah mangc ninh mbuo nyei wuov commentary, mingh mangc zaah mangc ninh mbuo ndo nyei wuov, ninh mbuo faan Ging-Sou, ninh mbuo porv mengh Ging-Sou nyei wuov, ninh mbuo yaac wuov mv duqv porv mengh haaix nyungc camv yiem naaic oc. Ninh mbuo yaac mv maaih haaix nyungc za'eix, wuov maaih haaix nyungc ga'ndo naaic. Ninh mbuo mv baac mv hiuv duqv. Kungx yietc nyungc se ninh mbuo hiuv duqv gorngv Yesu naaic mbuo yietc dauh fu'jueiv se haih yungz daaih cuotv seix daaih mbuo dorh taux ninh duqv 30 hnyangx aqv. Dongh norm ziangh hoc naaiv Yesu duqv 30 hnyangx. Yesu duqv 30 hnyangx aqv. Ninh mbuo hnamv daaih, ninh mbuo mv baac hnamv daaih gorngv Yesu nyei maa naaic hiuv duqv nyungc baav yiem Yesu. Hiuv duqv Yesu maaih nyungc baav yiem Yesu. Mv baac ninh yaac mv mbuox Yesu gorngv, Meih oix zuqc zoux haaix nyungc oc? Meih oix zuqc tengx yie mbuo zoux haaix nyungc oc? Ninh kungx gorngv mbuox Yesu gorngv, Nzengc mi'aqv, diuv nzengc mi'aqv. Mv maaih diuv aqv. Mbuo mangc gaax Yesu ninh hnangv nor dau. Yesu ninh dau ninh nyei maa oc. Yesu ninh hnangv nor dau ninh nyei maa. Yesu gorngv, mbuo mienh waac naaiv ninh gorngv, Aa maa aac, weic haaix diuc bun naaiv deix jauv paanx taux yie? Mbuo mingh mangc Janx nyei waac, Janx gorngv, Woman, why do you involve me? Janx dorh daaih mangc beiv taux gorngv, hnangv beiv taux mbuo ih zanc nyei wuov waac eix-leiz nor, mbuo gorngv ninh nyei maa zoux nyungc ninh naaiv heuc maa. Mbuo mienh naaic mbuo mv faan daaih ei Janx wuov oc. Mbuo gorngv m'sieqv dorn, zien-zien gorngv m'sieqv dorn aac. Mv dauh naaic ninh gorngv, Meih dauh m'sieqv dorn aac, zoux haaix nyungc bun deix sic daaih nyauv taux yie? Laaix Janx nyei waac naaiv se gorngv, Woman, why do you involve me? Meih dauh m'sieqv dorn aac, zoux haaix nyungc bun deix sic daaih paanx taux yie? Naaiv se gorngv mbuo mingh mangc taux mv deix mv yiemc Ging-Sou nor benx Janx gorngv disrespect. Mv maaih yietc deix wuov tongx nimc domh mienh nyei waac. Mv maaih tongx nimc domh mienh nyei waac. Gorngv daaih naaic, meih nyei maa meih zoux haaix nyungc heuc ninh zoux yietc dauh wuov m'sieqv dorn hnangv? Why? Mbuo mangc naaiv mbuo buatc taux Yesu hnangv naaic dau ninh nyei maa naaic, wuov hnangv mienh gorngv nor, mv zieqv leiz wuov nyungc, zeiz haac? Mv zieqv leiz nyei fu'jueiv dau domh mienh hnangv nor dau. Yie benx meih nyei maa, meih zoux haaix nyungc dorng jienv mienh camv gorngv, meih zungv laengz yie zoux meih nyei maa, meih gorngv, M'dauh m'sieqv dorn aac. Naaiv bun mbuo hnamv taux naaic. Mv baac ninh mbuo mingh zaah taux Ging-Sou, ninh mbuo gorngv yiem ninh mbuo nyei Gikc nyei waac, Hebrew nyei waac, ninh mbuo gorngv Yesu hnangv naaiv gorngv naaic benx ninh mbuo nyei douz zong nyei jauv, benx ninh mbuo douz zong nyei pou-tong nyei waac. Ninh mbuo mv funx gorngv hnangv naaiv gorngv naaic benx wuov disrespect fai mv tongx nimc nyei waac. Ninh mbuo mv zeiz hnangv naaic funx. Ninh mbuo mv zeiz hnangv naaic funx joux waac gorngv wuov Yesu mv tongx nimc ninh nyei maa. Yesu gorngv, Weic haaix diuc bun deix jauv paanx taux yie? Naaiv se mv zeiz Yesu nyei sic, mv zeiz ninh mbuo nyei sic, mv zeiz ninh mbuo cing-jaa, ninh mbuo mingh wuov mienh cingv ninh mbuo nyanc hnaangx hnangv. Weic Yesu gorngv, ninh gorngv, Yie nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. Ninh aengx borqv jienv mingh gorngv, Yie nyei ziangh hoc zungv maiv gaengh taux. Naaiv bun cing gorngv Yesu ninh mv gaengh taux ziangh hoc biux ninh nyei mengh cuotv bun mienh duqv hiuv ninh dongh haaix dauh. Ninh mv gaengh oix bun mienh hiuv duqv ninh benx Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh mv gaengh oix, mv gaengh taux ninh nyei ziangh hoc mingh reveal ninh ganh, biux mengh ninh ganh cuotv bun mienh hiuv. Aeqv, ninh mbuo aengx mingh gorngv ga'ndo deix, ninh gorngv, nziex Yesu mbuox ninh nyei maa hnangv naaic gorngv naaic se mv gaengh taux ninh. Naaiv se taux ninh daic nyei ziangh hoc oc. Se gorngv ninh biux mengh bun deix sic cuotv daaih lorz, mbuo buatc gorngv ninh nyei ziangh hoc nangv nyei, ninh ziouc zuqc nduov zorqv mingh liuz zuqc nduov hoic ninh nyei maengc. Mv gaengh taux ziangh hoc, ninh mv gaengh taux ziangh hoc, ninh mv gaengh oix bun ninh nyei mengh dauh cuotv bun mienh hiuv. Weic naaiv bun mbuo buatc taux gorngv Yesu hnangv nor heuc dau ninh nyei maa naaiv, yiem mbuo buatc nor buatc haaix jangx gorngv mv maaih yietc deix nduov taaih ginx nyei jauv bun ninh nyei maa. Mv baac yiem ninh mbuo Hebrew, yiem ninh mbuo nyei douz zong leiz-nyeic naaic, ninh mbuo gorngv naaiv benx pou-tong nyei jauv, mv zeiz weic gorngv mv maaih tongx nimc nyei jauv. Aeqv, liuz wuov mbuo mangc taux nduov Yesu nyei maa nyei sienx fim, ninh gorngv, Do whatever he tells you. Gunv zoux oc, meih mbuo, ninh mbuo mbuox meih mbuo zoux haaix nyungc, meih mbuo oix zuqc gunv ei jienv zoux. Gunv ei jienv zoux. Naaiv benx yietc nyungc nduov fih hnangv nyei. Ninh mbuo gorngv, yie mingh zaah mangc, ninh mbuo gorngv zinh ndaangc fu'jueiv, dongh fu'jueiv nyei ziangh hoc naaic, yiem Ging-Sou mv maaih taux gorngv ninh zoux haaix nyungc mbuoqc horngh nyei sic bun ninh nyei maa duqv buatc duqv hiuv gorngv ninh haih zoux mbuoqc horngh nyei jauv. Mv maaih, mv zoux jiex. Ging-Sou yaac mv duqv gorngv jiex. Weic haaix diuc ninh nyei maa nyei sienx fim ndongc naaic? Hiuv duqv gorngv Ninh nyei dorn naaic maaih nyungc baav, haih zoux duqv nyungc baav. Hnangv naaic se ninh cingx daaih mbuox wuov deix bou gorngv, meih mbuo ei jienv ninh zoux oc. Mv dungx naaic ninh oc. Mv dungx maaih cai nyei waac oc. Mv dungx maaih haaix nyungc waac cai nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv oc. Ninh mbuox mbuo zoux haaix nyungc naaic, mbuo zuqc ei jienv zoux aqv. Naaiv sienx fim. Naaiv benx sienx fim. Hnangv naaic Yesu ziouc mbuox wuov deix nduov bou mingh ndamv wuom daaih dapv jienv ongx, dapv jienv ongx liuz, aengx ndamv daaih mingh bun ninh mbuo ceng-suiv mienh hopv, liuz benx diuv kuv nyei. Yesu benx dongh wuov zorqv wuom daaih tiuv benx diuv kuv nyei yietc dauh. Mv baac haaix dauh duqv credit yiem naaiv, mbuo buatc nyei fai? Haaix dauh duqv credit? Haaix dauh duqv ceng nyei naaiv? Siang-laangh zeiz aqv. Ninh mbuo heuc siang-laangh mingh taux souv jienv ga'hlen gorngv, O, hengx gau naaic mienh dorh diuv kuv nyei bun mienh hopv, diuh zaamv wuov deix mv kuv nyei nqa'haav daaih bun mienh hopv, mienh hiuv. Liuz mv nzunc meih naaic za'gengh benx nduov yietc dauh nduov aengx liouh jienv kuv kuv nyei diuh kuv bun yie mbuo hopv. Taux nqa'haav laai meih aengx liouh jienv deix diuv kuv haic bun yie mbuo hopv. Yiem wuov mienh camv ceng dauh laangh. Mv zeiz ninh zoux, ninh zungv mv hiuv yietc nyungc. Diuv nzengc mi'aqv, ninh mv bei yietc nyungc, ninh mv bei nyungc, ninh mv hiuv. Yesu zoux nyei sic, dauh siang-laangh duqv ceng. Yesu duqv ceng nyei fai? Yesu mv duqv ceng. Yesu mv duqv ceng, mv baac wuov dauh laangh duqv ceng. Wuov dauh laangh zungv mv duqv zoux yietc nyungc, ninh zungv mv bei, ninh zungv mv hiuv nyungc. Naaiv mbuo buatc taux Maa^li^yaa nyei sienx fim gorngv nduov zaah daaih mangc nor, nduov jiex daaih naaic ninh nyei fu'jueiv nyei maengc naaic, ninh mv duqv zoux haaix nyungc peix fuc mbuoqc horngh nyei jauv bun ninh nyei maa duqv buatc fai ninh duqv hiuv. Mv baac hnangv mbuo gorngv nor, naaiv mbuo assume, mbuo cai daaih gorngv mbuo nyei yietc dauh fu'jueiv naaic mbuo yungz daaih mbuo dorh taux 30 hnyangx naaic, hnamv daaih mbuo buatc nyungc baav ninh zoux nyei eix leiz, mbuo buatc ninh zoux nyungc baav naaic, ninh hiuv. Weic zuqc se gorngv mbuo aengx mingh mangc taux wuov paan nqaang, mingh mangc taux wuov dongh Yesu wuov fin-mienh daaih buangh wuov Maa^li^yaa nyei ziangh hoc wuov, fin-mienh mbuox ninh gorngv, Mv dauh fu'jueiv naaic benx lengc jeiv nyei fu'jueiv. Meih oix duqv dauh fu'jueiv daaih wuov cuotv mbuox heuc I^maa^nu^el, benx yietc dauh wuov Tin-Hungh caux mbuo yiem, benx yietc dauh wuov lengc jeiv nyei fu'jueiv. Hnangv naaic, yiem ninh nyei maa nyei nqorngv-famv ninh hiuv duqv gorngv mv dauh fu'jueiv naaic benx lengc jeiv nyei fu'jueiv, benx lengc jeiv nyei fu'jueiv. Liuz hnamv daaih yaac ninh dorh hlo daaih naaic ninh hiuv duqv. Naaiv se benx wuov, mv zeiz yiem Ging-Sou ninh mv duqv porv mengh hnangv naaiv, mv baac mbuo zorqv daaih hnamv daaih nor, benx maa nyei mienh dorh fu'jueiv hlo daaih naaic, ninh hiuv duqv nyungc baav ninh nyei fu'jueiv. Hnangv yie mbuo, mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo dorh hlo daaih naaic, haaix dauh nyei fu'jueiv eix leiz hnangv nor mbuo hiuv nyei zeiz haah. Haaix dauh nyei eix leiz fiem-fingx hnangv haaix naaic mbuo hiuv, mbuo domh mienh mbuo gauh hiuv duqv camv dongh deix jauv oc. Hnangv naaic mbuo buatc taux Yesu nyei maa maaih sienx fim yiem Yesu se mbuox wuov deix gorngv, bou gorngv mbuo zuqc ei jienv ninh zoux oc. Ninh mbuox mbuo zoux haaix nyungc gunv ei jienv ninh zoux. Mv dungx maaih waac cai, mv dungx maaih waac naaic, mv dungx gorngv aengx mingh naaic Yesu weic haaix diuc fai zoux haaix nyungc. Mbuo ni, yie mbuo daaih daaih hnangv haaix nor longc yiemc Ging-Sou? Mbuo daaih daaih longc yiemc Ging-Sou se mbuo maaih qangx yiem mbuo ndorm muonz naaiv, mbuo daux gaux fai mbuo maaih baengc maaih zeqc naanc maaih sic, mbuo nziex mbuo mv dingc hnyouv fai ni oc. Mbuo mv dingc hnyouv yiem Tin-Hungh. Daux gaux, o, naaiv baengc longx nyei fai mv longx? O, mbuo daux gaux liuz tengx duqv nyei fai tengx mv duqv? Mbuo mv dungx maaih dorngx cai naaic. Mbuo fungx bun Tin-Hungh, fungx bun Tin-Hungh gorngv, naaiv nyei sic yie bun Ziouv Tin-Hungh ganh mbenc, bun Ziouv Tin-Hungh mbenc. Yie sienx gorngv se gorngv Ziouv nyei za'eix nyungc, Ziouv zoux duqv nyei. Ziouv bun wuov mienh Laa^saa^latv daic mingh, ninh zungv aengx heuc duqv nangh daaih. Mienh m'zing maengh mingh, ninh zungv aengx haih bun wuov m'zing mangc duqv buatc jauv. Mienh buoz-zaux mbai mv haih yangh jauv, Yesu bun ninh mbuo haih jiez sin daaih yangh jauv. Yesu zoux duqv nzengc. Yesu zoux duqv nzengc. Mbuo maiv zuqc maaih dorngx cai gorngv Yesu zoux duqv nyei fai, Yesu zoux nyei fai mv zoux. Mbuo bun mbuo zuqc hnamv taux gorngv yie maaih sienx fim nyei fai, yie maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh nyei fai. Yie nyei sienx fim ndongc haaix wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Maaih deix mbuo gorngv, Ni mbuo daux gaux, daux gaux yaac buatc baengc mv longx, daaih nduov, taux ziangh hoc ninh daaih daic mi'aqv, ninh baengc cancer daaih nduov, daux gaux daux gaux mv longx daaih daic mi'aqv. Oix mbuox mbuo gorngv, mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo, dingc ziangx ziangh hoc bun mbuo. Taux ziangh hoc mv gunv ndie-sai ndongc haaix henv, ndongc haaix nduov guai, maaih ndie ndongc haaix longx, mv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv daic. Dauh dauh zungv zuqc daic, dauh dauh zungv taux ziangh hoc daaih mingh aqv. Tin-Hungh mbenc daaih nyei hnangv wuov, mv maaih haaix dauh haih nduov tiuv. Baamh mienh mv maaih haaix dauh haih mingh tiuv Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv naaic mbuo mv zeiz gorngv daux gaux liuz buatc baengc mv longx naaic, ov, naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix fai Tin-Hungh mv maaih qaqv fai naaic, mbuo mv maaih norm hnyouv hnamv taux gorngv hnangv naaic. Mbuo gorngv naaiv benx Tin-Hungh nyei za'eix, benx daaih hnangv naaiv, mbuo zuqc zipv hnangv naaiv. Mbuo mv tiuv Tin-Hungh nyei wuov plan, mbuo mv tiuv Tin-Hungh nyei za'eix, zeiz haac. Mbuo ei Ziouv Tin-Hungh, mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh. Mbuo cuotv seix daaih, mbuo hnangv haaix nor nzuonx seix? Mbuo hnangv haaix nor duqv nzuonx seix? Nzuonx seix se maaih buo diuc jauv oc. Da'yietv nyungc, butv baengc haih dorh mbuo nzuonx seix. Naaiv benx yietc diuc jauv dorh mbuo nzuonx seix. Da'nyeic nyungc haih benx wuov, jiepv sic nyei jauv, hnangv janx gorngv nor emergency fai accident nyei jauv. Yie yiem la'guaih maaih accident fai la'guaih maaih janx daaih wuov buonv fai maaih janx daaih daix mbuo fai maaih janx daaih zoux doqc bun mbuo fai zorqv mbuo nyei ziangh maengc fai, benx da'nyeic nyungc benx accident nyei jauv fai benx wuov incident oc, benx yietc kang benx sic nyei jauv. Liuz maaih haaix nyungc? Maaih deix naaic nduov mbuo ganh gox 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 jienv mingh liuz nduov taux ziangh hoc. Mv baac da'yietv taux ziangh hoc naaic, ninh ganh maaih nyungc baengc, yietv gox daaih, ninh daaih nduov taux ziangh hoc ninh daaih daic aqv. Mbuo buatc yietc zungh ndiangx ninh ndiangx-normh naaic, yietv jiez gorn ninh nqoi daaih maeng nyei, mv baac yietv taux gox jienv mingh ninh ndiangx-normh yangh yangh yangh, yietv taux ninh ziangh hoc ninh ganh ndortv aqv. Se haah, ndiangx-normh ganh ndortv aqv. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Mbuo cuotv seix daaih gox jienv mingh taux mbuo nyei ziangh hoc nzengc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv, mbuo daaih wuov leih norm baamh gen aqv. Hnangv naaic mbuo mv dungx maaih qangx gorngv aengx dorh mbuo mingh hnamv taux gorngv, o, mbuo maaih wuov Tin-Hungh mv tengx mbuo, daux gaux Tin-Hungh yaac mv tengx mbuo zorc mbuo nyei baengc aqv. Naaiv se gorngv mbuo oix haaix nor hnamv naaic, mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei sienx fim oc, mbuo ganh zaah mangc gaax sienx fim. Mbuo nitv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo zoux nzengc ei Tin-Hungh nyei fai? Mbuo maaih Yesu yiem mbuo nyei ziangh maengc nyei fai? Mbuo invite Yesu daaih bieqc mbuo nyei maengc nyei fai, yiem mbuo nyei hnyouv nyei fai? Se gorngv maaih Yesu nyei yiem caux mbuo yiem nor, mbuo buatc Yesu haih zoux duqv nyei oc. Wuom haih tiuv benx diuv nyei. Hnangv naaic maaih Yesu caux ninh mbuo yiem jienv wuov nyei ziangh hoc, ninh mbuo buangh mv kang jauv, buangh mv kang sic, Yesu tengx ninh mbuo hingh jiex mi'aqv oc. Matv^taai Sou 15 zaang 28 yiemc, Yesu ziouc, naaiv nduov mbuo gorngv taux yietc dauh m'sieqv dorn nduov mingh lorz Yesu weic zuqc ninh nyei sieqv, ninh nyei sieqv butv baengc mingh. Liuz ninh hiuv duqv Yesu taux ninh mbuo laangz nor, ninh mingh buangh Yesu, ninh nduov ninh naaic, ninh mingh lorz Yesu, ninh tov Yesu nduov tengx ninh zorc ninh nyei sieqv. Naaiv Yesu ninh hnangv naaiv dau, ninh gorngv, Meih naaiv dauh dorc za'gengh sienx duqv longx haic, ei meih longc, ei meih oix longc nyei meih ziouc duqv aqv. Wuov dauh janx-muangz nyei sieqv doix wuov norm ziangh hoc ziouc longx mi'aqv. Naaiv benx norm dorngx, mv dauh m'sieqv dorn mingh lorz Yesu, ninh nyei sieqv maaih jienv baengc kouv haic, haih daic nyei. Liuz naaic ninh mingh hiuv duqv Yesu daaih, ninh mingh lorz Yesu. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv Yesu buatc taux mv dauh mienh nyei, m'sieqv dorn nyei sienx fim, buatc taux mv dauh m'sieqv dorn nyei sienx fim za'gengh wuonv haic nor, Yesu gorngv, Weic meih nyei sienx fim, meih nyei sieqv longx mi'aqv. Hnangv naaic mbuo fih hnangv nyei, mbuo nduov ei mbuo nyei sienx fim. Se gorngv mbuo maaih sienx fim nor, Tin-Hungh zoux duqv nyei wuov nyungc bun mbuo jangx taux naaiv. Da'faam nyungc, Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic weic taaih ninh nyei maa. Hnangv jaax gorngv nor, nduov, dongh mv kang naaiv mbuo buatc se nduov, haaix jangx mv taaih nor, ninh gorngv nyei waac, ninh nduov dau ninh nyei maa naaic, haaix jangx mv taaih ninh nyei maa nor. Mv baac mbuo buatc ninh mv guen goux nyei fai, mv zoux nyungc fai? Ninh zoux nyei oc. Ninh mbuox wuov deix bou zorqv wuov wuom ndamv daaih dapv jienv ong gu'nyuoz ziouc tiuv daaih benx diuv aqv. Naaiv wuov benx bun cing gorngv ninh corc se taaih ninh nyei maa nyei. Mv gunv gorngv ninh nyei maa zungv mv mbuox ninh zoux, mv baac ninh nyei maa daaih mbuox taux gorngv diuv nzengc mi'aqv. Ninh sienx gorngv ninh nyei maa oix ninh zoux nyungc baav. Hnangv naaic ninh ei jienv ninh nyei maa nyei hnyouv zoux, ei jienv ninh nyei maa nyei eix zoux oc, dongh ninh nyei maa qiemx zuqc, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc wuov, ninh zoux weic taaih ninh nyei maa, bun ninh nyei maa duqv buatc ninh zoux nyei jauv, yaac hinc mv kang nduov daauh kang ninh zoux mbuoqc horngh nyei jauv bun nduov ninh nyei sai-gorx mbuo duqv buatc oc. Yiem naaiv nduov naaiv Yesu coqv jiez gorn zoux ninh nyei ministry, jiez gorn nduov zoux ninh nyei gong. Ninh nyei sai-gorx mbuo maiv gaengh maaih camv, maaih i dauh buo dauh, dongh wuov gan wuov Yo^han, jiex leiz wuov dauh Yo^han wuov, gan dauh wuov Yo^han. Liuz maaih hnoi naaiv Yesu jiex jauv naaiv, dauh Yo^han buatc gorngv, buatc Yesu, liuz ninh mbuox gorngv, O, dongh ni, yie gorngv mbuox mbuo gorngv, dongh wuov yie gorngv wuov dauh wuov, dongh dauh aqv. Liuz ninh nyei wuov gan dauh wuov Yo^han nyei sai-gorx mbuo wuov, maaih i buo dauh ziouc guangc jienv Yo^han gan jienv Yesu mingh. Hnangv naaic, dongh norm ziangh hoc naaiv mv gaengh maaih 12 dauh wuov sai-gorx, maaih buo dauh biei dauh, mv bei yie saauv mangc maaih biei dauh mv bei sai-gorx caux Yesu juangc gan, gan Yesu mingh hnangv. Liuz nor wuov, mbuo buatc taux gorngv naaiv se Yesu zoux nyei yietc kang mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo buatc gorngv mbuo qiemx zuqc Yesu haaix zanc, mbuo maaih Yesu caux mbuo yiem, Yesu haih tengx duqv mbuo nyei dangx faanh mbuo, mbuo maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh, yiem Ziouv Yesu. Liuz mingh mangc taux da'feix kang oc. Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic weic biux mengh ninh nyei njang-laangc bun wuov mienh duqv sienx kaux, bun ninh nyei sai-gorx mbuo yaac duqv buatc, bun mienh duqv sienx taux ninh oc. Yesu zoux cuotv naaiv dauh daauh nzunc mbuoqc horngh nyei ziangh hoc, yiem Gaa^li^li Saengv Kaa^naa Laangz wuov zoux. Ninh hnangv naaiv zoux biux mengh ninh nyei njang-laangc. Ninh nyei sai-gorx mbuo yaac sienx kaux ninh. Yiem naaiv benx daauh kang, benx daauh nzunc, ninh hinc ninh nyei ziangh maengc, hinc ninh nyei, ninh dongh haaix dauh bun mienh duqv hiuv gorngv ninh benx maaih wuov, maaih qaqv, maaih hatc maaz, maaih lingc nyei yietc dauh. Aeqv, mienh cingx daaih sienx gorngv ninh za'gengh benx Yesu. Zinh ndaangc mbuo fih hnangv nyei, se gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic, yiem mbuo nyei laangz, mbuo juangc laangz hlo daaih, haaix dauh mbuo nyei fu'jueiv, haaix dauh nyei fu'jueiv mbuo yaac hiuv duqv nyei. Se gorngv yietc dauh mienh gorngv, O, dauh mienh nyei dorn aqv, dauh mienh nyei fu'jueiv aqv, naaic ninh wuov caux jienv mbuo hlo daaih, ninh haih zoux haaix nyungc mbuoqc horngh nyei sic, ninh haih zoux haaix nyungc, ninh haih benx Tin-Hungh nyei dorn. Hnangv mbuo mingh gorngv mbuox mienh gorngv naaic dauh mienh nyei, dauh mienh naaic yie hiuv nyei. Dauh mienh naaic yie hiuv naaic, yie caux jienv ninh mbuo hlo daaih. Mbuo mienh mingh gorngv naaic mbuox mbuo gorngv dauh mienh benx Tin-Hungh nyei dorn naaic, mbuo sienx nyei fai? Aqc duqv bun mbuo sienx nyei oc. Aqc duqv bun mbuo sienx nyei. Mbuo yaac mv haih sienx, mbuo yaac mv haih muangx, weic zuqc mbuo caux jienv hlo daaih, mbuo buatc jienv ninh hlo daaih. Hnangv naaic mienh daaih mbuox mbuo gorngv, Ov, naaic ninh benx wuov Tin-Hungh nyei dorn naaiv. Aqc duqv haic. Cuotv liuz Yesu maiv zoux yietc nyungc cuotv daaih bun hinc cuotv nor, mbuo za'gengh mv haih sienx oc. Taux ih zanc hnangv yie gorngv, taux ih zanc I^saa^laa^en Mienh za'gengh camv nyei, corc se mv zipv Yesu benx wuov Tin-Hungh. Ninh mbuo sienx gorngv Yesu naaic benx yietc dauh pou-tong mienh. Yesu benx yietc dauh pou-tong mienh hnangv, benx wuov, ninh mbuo heuc messenger, se benx dorh kuv fienx mingh bun mienh hiuv hnangv oc, benx wuov douc waac mienh hnangv. Ninh mbuo hnangv naaic sienx hnangv. Ninh mbuo hnangv naaic sienx hnangv. Mv baac Yesu daaih taux ninh mbuo nyei nza'hmien caux jienv ninh mbuo hlo daaih, caux jienv ninh mbuo juangc jienv hlo daaih, Ninh mbuo buatc Yesu nyei liuz ninh mbuo mv sienx. Hnangv naaic, mbuo ih zanc naaiv, mbuo yaac da'fih hnangv nyei maaih qangx mbuo gorngv, O, Yesu naaic maiv zeiz ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih camv nyei. Se gorngv mbuo cuotv ga'nyiec mingh caux ga'nyiec nyei mienh gorngv nor, ninh mbuo daaih gorngv Yesu naaic mv zeiz ninh mbuo Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac mv bieqc hnyouv taux gorngv Zaangc Diex, Yesu caux Singx Lingh buo dauh naaic benx yietc dauh naaic, ninh mbuo yaac mv sienx taux naaic. Ninh mbuo yaac mv bieqc hnyouv taux naaic. Bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh zungv aqc duqv bieqc hnyouv taux kang naaiv ninh mbuo nyei buo dauh benx yietc dauh naaiv. Aqc duqv haic bun mbuo bieqc hnyouv. Weic haaix diuc? Ei mbuo baamh mienh naaic, mbuo naaiv mbuo maaih orv maaih sin nyei zeiz haac, mbuo maaih orv maaih sin nyei mienh naaiv, buo dauh daaih gapv benx yietc dauh naaic, hnangv haaix nor haih gapv duqv benx yietc dauh? Mv baac haih benx bai duqv nyei zeiz haac, haih benx duqv nyei. Haih benx duqv nyei se mbuo buatc gorngv Tin-Hungh naaic ninh benx wuov maiv maaih sin nyei Tin-Hungh, mv maaih buonv-sin nyei Tin-Hungh, mv maaih sin hnangv mbuo nor, sin zaangc maaih orv nyei sin mv hnangv naaic. Ninh oix benx haaix nyungc ninh yaac benx duqv nyei. Ninh oix benx haaix nyungc ninh yaac haih benx duqv nyei. Ninh oix tiuv benx yienc goiv yienc benx haaix nyungc duqv nyei. Mbuo buatc yiem Loz-Ging Sou wuov, fin-mienh benx mienh daaih, fin-mienh benx mienh daaih, fin-mienh benx mienh daaih mingh buangh Mose zeiz haac. Mbuo jangx duqv nyei fai? Mingh mbuox Mose gorngv, meih nyei auv oix maaih fu'jueiv wuov, meih nyei m'sieqv dorn oix maaih fu'jueiv wuov. Aeqv, bun Saalaa zungv aqc duqv sienx gorngv, yie zungv 90 hnyangx, yie haaix nor haih aengx haih duqv wuov, haih maaih fu'jueiv? Yie haaix nor maaih fu'jueiv? Liuz nor bun mbuo hiuv duqv taux gorngv naaiv naaic, aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv mv baac za'gengh benx duqv nyei weic zuqc yiem wuov lingh wuonh wuov bung naaic mv maaih sin mv maaih orv. Ninh oix benx haaix nyungc haih benx duqv nyei. Mbuo gorngv Yesu benx wuov, caux ninh nyei Zaangc Diex caux Singx Lingh naaic buo dauh benx duqv. Yiem mbuo buonv-sin, wuov yiem mbuo seix zaangc naaiv mbuo maaih orv nyei naaic benx duqv, mv baac yiem wuov mv maaih orv nyei naaic benx duqv nyei, benx duqv cuotv nyei. Hnangv nduov, maaih janx nduov, ninh mbuo sienx, a'hmuangx yie mangc yie buatc maaih dauh janx pastor ninh sienx nduov Yesu, ninh sienx Yesu nyei mv baac ninh mbuo naaic cou cuotv mingh liuz ninh mbuo yaac nduov kungx dorh nduov nyei cou nyei jauv daaih nduov zunh bun nduov jiu-baang mienh hnangv. Ninh mbuo kungx dorh, ninh mbuo dorh wuov Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv Yesu hnamv haic mienh, Yesu hnamv haic mienh. Mv baac ninh mbuo yaac mv hnamv taux gorngv nduov aengx maaih dingc zuiz nyei jauv. Se gorngv mbuo mv sienx Yesu nor mv duqv njoux nyei jauv. Sienx liuz Yesu yaac mv zuqc goiv hnyouv, mv zuqc goiv hnyouv daaih benx nduov cing-nzengc nyei mienh naaic, ninh mbuo yaac mv njaaux taux kang jauv. Hnangv naaic, mbuo buatc Yesu, ninh maaih Singx Lingh, ninh maaih qaqv, aengx ninh maaih nduov Tin-Hungh caux jienv ninh oc. Maaih deix gorngv, O, Yesu nduov yiem naaic, buatc ninh Yesu mingh zoux hnyouv mingh daux gaux caux ninh nyei die. Hnangv nor naaic Yesu naaic benx yietc dauh dorn nyei, ninh nyei die naaic ganh dauh. Se gorngv mbuo gorngv Yesu naaic caux ninh nyei die dongh wuov dauh nyei naaic, ninh ganh daux gaux caux ninh ganh. Maaih mienh hnangv naaic cai. Ninh ganh daux gaux caux ninh ganh. Mv baac jangx jienv gorngv Yesu njiec naaiv baamh gen naaiv ninh cuotv seix daaih benx maaih orv maaih sin mi'aqv. Hnangv naaic ninh aengx maaih ninh wuov lingh wuonh nyei die caux ninh wuov maaih lingh wuonh wuov dauh, ninh jiu tong caux lingh wuonh wuov dauh. Hnangv naaic haih benx duqv yiem mbuo nduov mv maaih sin mv maaih orv nyei qangx. Mv baac mbuo maaih sin maaih orv nor bun mbuo aqc duqv bieqc hnyouv taux naaic. Hnangv naaic mbuo buatc nduov Yesu nduov ninh oix hinc naaiv kang naaiv benx nduov ninh benx dongh Yesu mv baac ninh benx nduov Tin-Hungh, ninh maaih qaqv ninh maaih lingc nyei oc. Hnangv naaic nzuonx nor nyei waac se nduov zuqc maaih Yesu caux mbuo yiem. Zuqc maaih Yesu caux mbuo yiem. Haaix zanc mbuo qiemx zuqc Yesu naaic se gorngv mbuo maaih Yesu nor, Yesu haih tengx duqv mbuo nyungc. Da'nyeic nyungc se zuqc maaih sienx fim yiem, sienx fim wuonv yiem Yesu, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mv maaih dorngx cai, mv maaih dorngx nduov aengx mingh mv dingc hnyouv nyei jauv gorngv Yesu tengx mv duqv mbuo naaic, bun mbuo mv dungx hnangv naaic cai nyei oc. Nziex maaih ziangh hoc zeiz nyei mbuo nduov baengc hniev daaih mbuo daux gaux haiz mbuo nyei baengc nduov mv tuix bouc, mv tengx mbuo lorqc. Mbuo gorngv naaic mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei nduov qaqv mv tengx mbuo, mv maaih Tin-Hungh, Tin-Hungh mv maaih qaqv tengx mbuo. Naaiv bun mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux gorngv Tin-Hungh maaih qaqv nyei. Mbuo ganh zaamc gaax mbuo nyei sienx fim wuonv nyei fai, mbuo taux ziangh hoc fai, naaiv benx Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv fai, mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv fai. Naaiv naaic mbuo oix zuqc hnangv nor hnamv, mv dungx hnamv taux gorngv Yesu wuov mv maaih qaqv tengx mbuo oc. Liuz zuqc ei Yesu oc, zuqc ei Yesu. Singx Lingh mbuox mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Singx Lingh mbuox mbuo naaic mbuo maaih qangx mbuo haih tuix bouc. Yie ganh yaac fih hnangv nyei, maaih qangx mbuo haiz mv oix zoux, maaih qangx mbuo haiz kouv, maaih haiz aqc mbuo mv oix zoux. Mv baac maaih qangx mbuo yaac haih gorngv, Wuov naaiv zoux mv duqv, zoux cuotv mv cuotv fai zoux duqv mingh fai zoux mv mingh. Naaic mbuo se gorngv ei mbuo ganh nyei baamh mienh nyei wuov qaqv naaic mbuo zoux mv mingh. Mbuo jangx duqv wuov, wuov deix wuov Wright brother wuov oc, mbuo baamh mienh naaiv, ninh mbuo deix i muoz ninh mbuo mingh lungh hnoi, deix i muoz naaiv ninh mingh doqc sou, high school nyei ziangh hoc ninh mbuo doqc sou, ninh mbuo zungv oix doqc sou kungx skip horngc hnangv. Liuz mv baac ninh mbuo mingh saau saau nzuonx taux biauv daaih, maaih hnoi nor ninh mbuo mingh buatc gaengh nqungv, buatc norqc ndaix, liuz ninh mbuo nzuonx biauv mbuox ninh die gorngv, Aa die aac, yie mbuo oix ndaix, yie mbuo oix ndaix. Ninh die gorngv, Mbuo naaic mv nzang lorqc. Mbuo naaic mv nzang lorqc, mbuo hnangv naaiv haih ndaix? Mbuo mv maaih ndaatv, mbuo mv haih nangh norqc nor haih ndaix. Ninh die gorngv, Impossible, mv haih benx duqv. Ninh dorn gorngv, Zeiz nyei. Yiem naaiv wuov seix zaangc naaiv za'gengh zeiz nyei, mbuo mv haih ndaix, mbuo mv maaih ndaatv, mbuo mv haih maaih ndaix. Mv baac maaih jauv nyei, maaih jauv haih ndaix nyei, haih zoux duqv cuotv nyei, haih benx baih duqv nyei. Gorngv, In reality, it's impossible, but there is possibility. Yiem wuov seix zaangc za'gengh mbuo za'gengh mv haih ndaix lorqc, mv baac mbuo maaih za'eix, maaih jauv haih zoux duqv haih ndaix nyei. Hnangv cingx daaih mbuo ih zanc mbuo daaih buatc nzangc ndaix, ndaix gauh siemv norqc, gauh ndaix duqv go norqc, ndaix duqv gauh hlang norqc. Ni, yiem reality naaic, it's impossible bun mbuo. Mv baac there is possibility. Yiem Tin-Hungh naaic, everything is possible yiem Ziouv Yesu. Hnangv naaic, mbuo zoux ei Yesu yaac nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, mbuo zoux ei Tin-Hungh naaic, zoux bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo zoux bun Tin-Hungh nyei mengh duqv ceng duqv taaih. Hnangv naaic, gorngv mbuo haaix zanc mbuo haiz mienh mbuox taux mbuo tengx haaix nyungc naaic, mbuo maaih qangx mbuo zuqc zoux. Mv gunv mienh mv mbuox mbuo, mv baac se gorngv mbuo hiuv mbuo maaih qangx mbuo oix zuqc zoux oc. Lengc jeiv nyei mbuo mingh hinc mbuo nyei wuov sienx fim bun mienh duqv buatc taux Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei naaiv mv zeiz weic zoux bun mbuo ganh, mv zeiz weic zoux bun mbuo duqv mengh duqv hoc duqv nduov mienh ceng mbuo, mv baac mbuo cuotv wuov ndau mingh mbuo zoux weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Hnangv naaic ih hnoi nyei Ging-Sou bun mbuo dorh nzuonx mingh nduov yietc zungv juangc jienv zaah mv deix Ging-Sou aengx mangc nduov haaix yiemc nduov mbuo buatc longc duqv zuqc nyei, mbuo yietc zungv dorh daaih juangc jienv longc oc.